Tarih 18 Ağustos 1590. Vali John White, 3 yıllık uzun bir ayrılığın ardından nihayet Roanoke adasına, ailesinin ve kurduğu koloninin yanına geri dönmüştü. Ancak kıyıya ayak bastığında, onu ne neşeli bir kalabalık ne de sıcak bir karşılama bekliyordu. Kasaba tamamen sessizdi. Evler sökülmüş, eşyalar yağmalanmış ve en önemlisi 115 insan arkalarında tek bir kan lekesi bile bırakmadan sanki havaya karışmış gibi yok olmuştu. Geride kalan tek şey bir ağaç gövdesine aceleyle kazınmış tarihin en gizemli kelimesiydi. Croatoan. Bugün modern teknolojinin bile çözemediği Roanoke kolonisi gizeminin perdesini aralıyoruz. Bu insanlar nereye gitti? Yoksa hiç var olmadılar mı? Tarih dedektifi başlıyor. Hikayemiz bu korkunç sessizlikten 3 yıl önce 1587'de başlıyor. İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth, yeni dünyada kalıcı bir koloninin temellerini atmak istiyordu. Bu görev için haritacı John White seçildi. White, yanına sadece askerleri değil, kadınları, çocukları ve zanaatkarları da alarak Roanoke adasına doğru yelken açtı. Amaçları sıfırdan bir medeniyet kurmaktı. Hatta adaya ayak bastıktan kısa bir süre sonra White'ın torunu Virginia Dare dünyaya geldi. O, Amerika kıtasında doğan ilk İngiliz bebekti. Ancak bu tatlı rüya çok geçmeden kabusa dönüşecekti. Koloni, yerli kabilelerle sürekli bir gerilim içindeydi. Kaynaklar tükeniyor, açlık kapıyı çalıyordu. Çaresiz kalan koloni halkı, Vali John White'ı İngiltere'ye geri dönüp yardım ve erzak getirmesi için ikna etti. White, istemeyerek de olsa kızını, damadını ve yeni doğan torununu geride bırakarak yola çıktı. Giderken onlara sıkı sıkı tembihledi. Eğer burayı terk etmek zorunda kalırsanız, gideceğiniz yerin adını belirgin bir yere kazıyın. Eğer bir tehlike altındaysanız, kelimenin üzerine bir malta haçı çizin. John White İngiltere'ye vardığında kendini büyük bir savaşın ortasında buldu. İngiliz-İspanyol Savaşı patlak vermişti ve kraliçe ülkedeki tüm gemilere el koymuştu. White, Roanoke'a geri dönebilmek için tam 3 yıl boyunca kıvrandı. Nihayet 1590 yılında bir korsan gemisiyle adaya ulaşabildiğinde takvimler torunu Virginia'nın 3. yaş gününü gösteriyordu. Ancak ada sessizliğe gömülmüştü. Gemi mürettebatı karaya çıktığında havaya tüfeklerle ateş açtı, eski İngiliz şarkıları söyledi. Ama ormandan sadece kendi seslerinin yankısı geri döndü. Koloninin etrafındaki savunma çitlerine yaklaştıklarında durumun ciddiyeti anlaşıldı. Evler tamamen sökülmüştü. Bu, ani bir saldırıdan ziyade insanların planlı bir şekilde eşyalarını toplayıp gittiğini gösteriyordu. Ve sonra o meşhur direği buldular. Girişteki ahşap direğe büyük harflerle kazınmıştı. Zero. Hemen ilerideki bir ağaçta ise kelimenin tamamı okunuyordu. Croatoan. En garibi neydi biliyor musunuz? White'ın uyardığı o tehlike işareti, yani malta haçı hiçbir yerde yoktu. Bu insanlar kendi rızalarıyla mı gitmişti? 115 insana ne oldu? Tarihçiler ve dedektifler yüzyıllardır bu sorunun cevabını arıyor. İşte masadaki en güçlü 3 teori. Teori 1. Yerli kabilelerle entegrasyon, en iyimser yol. En popüler teori, kolonistlerin açlıktan ölmemek için yaklaşık 80 kilometre güneydeki Croatoan adasına, bugünkü Hatteras adası, giderek oradaki dost canlısı yerli kabileye katılmış olmalarıdır. Yıllar sonra bölgeye giden gezginler, bazı yerli çocuklarının gri gözlü olduğunu ve İngilizceye çok benzeyen kelimeler kullandıklarını rapor etmişti. Ancak bu iddialar hiçbir zaman kesin olarak kanıtlanamadı. Teori 2. İspanyol saldırısı, karanlık siyaset. İkinci teori ise İspanyollar. İspanya, İngilizlerin Amerika'da güçlenmesini kesinlikle istemiyordu. Bazı tarihçiler, İspanyol askerlerinin koloniyi bulup herkesi katlettiğini veya esir aldığını öne sürüyor. Ancak İspanyol arşivlerinde buna dair tek bir kayıt dahi yok.
John White, Croatoan adasına gidip ailesini aramak istedi. Ancak korkunç bir fırtına çıktı, geminin halatları koptu ve erzakları denize döküldü. White, arkasında kızını ve torununu bırakarak İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı ve bir daha asla Roanoke'a gelemedi. Ailesinin ve 115 insanın sırrı onunla birlikte mezara gitti. Bugün hala Roanoke adasında yürürken, rüzgarın ağaçların arasından bir fısıltı taşıdığı söylenir. Croatoan. Peki sizce 115 insana ne oldu? Onlar yerlilerle mi karıştı? Yoksa karanlık bir gücün kurbanı mı oldular? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Bu tarz gizemleri çözmeye devam etmemizi istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dedektiflik burada bitmiyor. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.